Njengaloku wesilisa newesifazane mabatsatsana, nguloyo uyaye atsatse ngekutsi ngite liwonkhe la. Kumele kube njalo nasekukholweni. Ulingise Phetro lowatsi, Nkhosi, singasuka kuwe siye kubani? Ngoba emavi ekuphila akuwe. Kumele ekukholweni ungafaki lunyawo lunye, kepha ute liwonkhe, kutsi noma ngabe lokunye kungatsi akusebenti, utsi, Ngite liwonkhe la, angiketeli kutobona lokusebentako nalokungasebenti, kepha ngite ngekwetsemba kutsi nalokungasebenti kutawuze kusebente, nalokungalungi kutawuze kulunge. Ngaleyo ndlela utawubuva bumnandzi bekukholwa. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngikuhlephulela lamuhla encwadzini yeSililo, sahluko 3, kusuka kuvesi 22. Ngenca yelutsandvo lolukhulu lwaSimakadze asikadliwa sacedvwa. Uma ngingake ngiphoze ngitsi kusho kutsi kunetintfo letidlanako la emhlabeni. Ha, Nkosi yami. Kepha noma letintfo tingakudla, noma setikulumalumile, awukacedvwa. Yini lebangele kutsi ungacedvwa? Ngobe sihawu sakhe singeke siphele. Kusho kutsi kungenteka kube khona lokunye lokutakudla idla kusasa. Kepha sihawu saSimakadze siyala kutsi udliwe ucedvwe. Kungabe kusemphilweni yakho yebudlelwane, kungabe kusemnothweni, kungabe kusekukholweni, ngeke uze ucedvwe. Liyachubeka litsi, Sisha onkhe emalanga ekuseni, kwetsembeka kwakho kukhulu. Ake sewucabange, angati kutsi uye uvuke ucabangeni ekuseni. Angati kutsi lamhla mangabe uvukile kadzeni uvuke wacabangani. Kumbe ucabange ngesono sakho kwehluleka kwakho. Kumbe ucabange ngetintfo letingakalungi itolo mawulala. Kumbe ucabange ngemaphutsa akho ngetincumo longakatenti kahle. Kepha ngicela ungacali ngekubuyela emuva, cala ngekuya phambili. Uya njani phambili? Natsa umusa, natsa sihawu ngoba liBhayibheli litsi sona sisha onkhe malanga. Mawucala ngekucabanga kutsi utawulungisa njani lokungakalungi itolo, kusho kutsi wetsembele emahhashini, ucale ubophele, ufune emandla akho kutsi ungakulungisa njani lokwayitolo. Phela livi leNkhosi litsi labanye batsembele, batsembele emahhashini, etincoleni temphi. Mawetsembela kutsi tintfo letingakalungi usetawuzama kufaka emandla tilunge, yebo akusho kutsi hlala nje ugocote tandla Nkulunkulu utawutentela. Kepha mawutawetsembela emandleni akho utawucala kabi lelisuku ngoba utawucala sewuvele ukhatsele. Ngiko utawubona lilanga lihamba kube ngatsi alisikahle. Kepha ngicela ucale ngentfo lekhona mbamba nalesebentako. Leni? Ngoba kwetsembeka kwaNkulunkulu kukhulu. O, kungatsi tingilozi tiphuma titsi citsi saka onkhe malanga ekuseni, tiyewutsela sihawu, kuze kutsi utsi mawuvuka ukhandze sihawu selusuku sisisha onkhe malanga. Kuwe nami, noma besingekho endleleni baka-Israyeli, mabatfola imana ekuseni, kepha nayi imana yesihawu, unaso sihawu. Bewungete waba nayo imali, kepha sihawu unaso. Bewungete waba nako lebewukudzinga itolo, kepha sihawu unaso. Nkulunkulu wetsembekile kutsi akugcwalisele sihawu njalo ekuseni. Amen.